Bawipa zong nih na tuah kho lo, Bawipa zong kho lo, an lo nak le thazaang ter in ka um. Bawipa nang ca zaangtlaihnak ngei lo. Bawipa na cungah lamlo in um kho lo. Bawipa voi tampi cu biakam in ka za ka cam. Siseh khuasa na ro nih cun ka biakam na leh tawn. Bawipa kha ngaithiam ko, ka dawtnak na Bawipa nangmah khomi a si. Bawipa na cungah lunglawi um ko. Bawipa nangmah ka zaangfahnak lo sual ka si. Ka forhnak le cawinak ah miding ka kai. Bawipa na cungah lunglawm in um ko. Bawipa nih sifak na seh. Ka si le na cheu wak te tang i kan pe lai i kan caan nih a kan pek thlu lo caah kan si khawh tawk te te kha kan i zoh ko i tlak lo ngai in. Biakam hlun i Pathian Jesuh Khrih pek kan si lai nak langhnak kha nu tefa, Abraham tefa, ti bantuk David tefa, ti pawl in Judah tefa hung lang i a hung lang mi vialte le a donghnak bik tipil petu Johan nih langhter mi kha Zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufano. Ti ka si a donghnak bik kha Pathian tuufa na lang i cucu zei ruangah dah Pathian tuufa a lang tiah cun biakam hlun vialte ah sual thlahnak kha tuu in an rak hman caah a si. Cu Jesuh Khrih ah phum kan si lainak kha Khrih ah baptisma pakhat ka timi a si i kan van zoh ta ṭhan lai i na cheu hrawng kan duhmi te chungah kan ni ko an zoh lai i zan lei ah caan kan pek si le zumhnak le biakam hlun le biakam thar ti tawi te chim ta kan lui. Kan zoh lai i tunai ka chimmi kha Lanhtak puai a si. Zei ruangah dah Lanhtak puai an rak ti tiah cun Israel mi kum 40 sal an tannak chungin Pathian nih a khamh hna lai zan ah khan Pathian nih a fialmi hna cu tuu pakhat nan thah lai i cu tuu cu kum khat a tlingmi a si lai i cu kum khat a tlingmi tuu cu a thi kha innka na huh lai, innka ba ah ti si. Cu tikah tuu thisen cu tuu cu kei nih zan ah vancungmi ka van i chawh tikah zeidah ka zoh lai tiah cun thisen kha nan ca hmelchunhnak a si lai i tuu thisen kha ka zoh lai tiah a ti. Zei ruah dah Lanhtak puai tiah an rak ti tiah cun sal an tannak kha an chuak i ka zum ta bang lakin Pathian nih tuu thisen cu a zoh i tuu thisen a umnak paoh thihnak in a lanhtak hna. Ha. Khoi ka lanhtak an si. Tuu thisen umnak paoh ti. Asiahcun a um lonak paoh kha zei? Thihnak ti. A um lonak paoh kha fater thihnak a tlung. Le tunai ka chim cang i cu fater thihnak a tlungmi chungah cun Judah mi le Egypt mi kha Pathian nih a thleidan khawh hna lo a si lo. A thleidan khawh hna. Tho an tho an hran hmanh ah Judah mi umnak hrang loin Egypt mi umnak lawng an va kal. Utlak cu tiang hmanh a thleidan khawh hna nain zei ruangah dah cu thisen thengte cu ka zoh lai a ti ti zong zoh law thisen umnak paohpaoh kha Pathian nih thihnak in a lanhtak hna. Cucu zeidah a si ti atu ka chim lengmang bang Mo Jesuh nih zei a ti? Moses cauk dihlak le profet cauk dihlak le Salm cauk dihlak le ho a chim ti? Keimah kong an chim tiah a ti. Cucu annih kha tuu thisen nehnak paoh kha lanhtak an rak si bantukin Jesuh Khrih kan lanhtak tuai tuufa a si. Jesuh ah vailam ah kan sual vialte amah Jesuh chungah phum a si. Lanhtak Pathian thinhunnak sual an thihnak chungin lanhtak kan si te lainak Jesuh Khrih kan lanhtak puai a sinak kha tunai ah tangki lawng kan chimmi si kan peh lai. Ka zulh kan lakin Jesuh cu vailam ah an khenh chih. A kehlei i a ummi a ngal ruh piak lakin an den. Vorhlei ummi piak lakin an den. Ha, mifir pahnih thlaici tu nak chim ti. Kehlei ummi pa ngal ruh piak lakin an den i vorhlei ummi pa kha ngal ruh piak lakin an den ve. Zei ruangah tiah tunai ka chim i hringhrin bak in thah an si. Zawtnak a nei bak lomi an kut i khet chi vai le thlai ruang men an thi colh ve lo cu. Cucaah minung hi thi a fawi cem cu khi a si. Cucaah cun zei ruangah dah mah kha an ngal kha an den hna tiah cun chun mui a tlung thlan kha rai om ve. Khuaruahhar pasarih bak a tlun tikah an ṭih tuk cang. Cu tikah vailam cung kan thlaimi hi thi zokzok hna sehlaw kan kir colh lai tiah an ruah. Zei ruangah tiah teran pekmi an si caah Rom ralkap vailam ah va tahtu hna kha an thih hlan lo kha kaltak tu si lo. Mah cucun Jesuh kehlei kam kha ngal tiang an den i vorhlei kam kha ngal tiang an den ve. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a ngalruh kan deng lai an van ti ah khan a rak thih cang caah a ngalruh kha an khiak lo a ti. Zeiruang ah dah rak thi cang ti cun Jesuh nih ka nunnak hi peknak nawl ka nei i lak ṭhan khawhnak nawl ka nei. Ka zawn Jesuh hi a nunnak hi amah duhnak tel loin an lak piak mi a si lo. Tiang hi peknak nawl a nei lai, lak ṭhan khawhnak nawl a nei. Cucu zei ruang ah dah Jesuh cu a rak thih manh ti ahcun a nunnak kha Pa sinah a rak pek i cute cu Johan dal hlei kuat ah na hei lai na hmuh dingmi cu ka zul law Jesuh cu a ngal ruh an khiak lo. Zeicahtiah Lanhtak puai tuufa cu a ruh nan khiak lai lo timi Cathiang bia kha tlam a tlin khawh nakhnga caah a si. Hallelujah! Jesuh a ruh khiak maw? Ziang khiak lo. Lanhtak puai tuufa cu a ruh pakhat hmanh nan khiak lai lo tiah Pathian nih Moses sinah a rak chimmi kha Jesuh hi kan Lanhtak puai tuufa a si hrimhrim ti hngalhnak ca a ruh pakhat zong Pathian nih a chim lo. Le si cun zeidah ka van zoh lai ti thisen ti cu thisen a umnak paoh cu zei ka lanhtak lai thihnak chungin lanhtak nan si lai tiah a ti. Cu thisen cu ka zoh dingmi a si ee tiah Pathian nih a ti ka ti kha ka nolh lai. Khamhnak ding caah Pathian nih lungthin a zoh lo. A fiang maw? Zei ruangah hi kan lungthin hi zeitik hmanh ah a thiang kho phun a si lo. Zing ah thiang lai, zan le thiang lo thla lai. Nikhat ni thiang lai ni ni thiang lai. A poi ngai mi cu ni Sunday ni lawng lawng Pathian bia nan rel tawn mi. Pathian ni thiang nan ti. Sunday ni hi Pathian ni nan ti le nikhat ni minung ni kai. Aho nih? Nanmah nih maw? Duh paoh mi te. A poi tak mi ruang kha pawl ka si. Ka zolo biakam hmun ahcun Sabbath ni hi Pathian ni an ti. Ha, zeitikah? Sabbath ni, ni sarih chungah zei? Ni khat te kha Pathian ni an ti. Atu ahcun zei a si cang? Ni vialte hi Pathian nih cucu na hngalh tikah zarh pahnih na nun le nikhat in na nun zong oh khat cang. Kannih cu Sunday lawng Pathian ni ti nikhat ni miruk ni paoh duh paoh tuah. Miruk za ni cia ban ne. Zarh pahnih thin han ai zarh pahnih na thin han si ti phun. Nikhat ni a hak te la hei ti phun ru. Ruat si. Kha vialte kha thlam cu a thlam si le a thlam cu kha lo. Ka zo Genesis in Johan tiang cu timhtuahnak a thlam a si. Ha Genesis Malakhi ti lo lo. Genesis khoi ka? Johan. Johan tiang zei ruang ah Mathai zong ah Jesuh thi lo te cu cu. Hi vialte hi timhtuahnak a si a si ahcun timhtuah kan timi cu ni zeizat ca khan timhtuah ni khat a si. Nupi ṭhitu pa nih nupi ṭhi dingin kum hra timhtuah khawh a si. A si cun puai ni cu zeizat? Ni khat bak te. A si le kum hra ai timhtuah kho, kum 20 ai timhtuah kho. Hei ruangah Laimi nupi ṭhi tabak cu sunglawi tak in nupi ṭhi. Phaisa tam tak dih. Puai di bak in leiba chan. A rem lo taktak mi zia si. Ai na nupi ka ṭhi le thing sawm thum le thing hnih dih. Hlasak lio eh rawl ei lio hlasa tu le ti le Pathian thawng an Falam lei singer pawl an ka dawt le an puai an nu hlei ruk bak hlasak tiang in tua zei ka sawm ka pe ko lo da si ne ti ke pe aman ti le pa sawm si cu mu sia hau ti si pa sawm si om ti lo cu mu la tlang ta sa ti si Puai sang tu ta ma le ma ti le ting thu kan nia. Puai sang tu ma le ma tu ting thu ta kan nia. Ah, ting chia ma sa sunglawi tak tan sawm pi thi la ah sia pa pi thi tu minung tam la sunglawi lo ti la. Nuam tak an ti le an thei lo kar ah cazin pek ko le ting sawm ting 30 le ting hnih le ma ko. Kha vialte kha timtuah si ti. Mi zeizah ca? Ni khat. Tucun zeitluk in a ṭhat zongah mopuai angki zeitluk ai dawh zongah ni khat ta si. Yang kute puai tuah ti. Ti tuah monu angki e koi mo ti le thi. Ni zei ta. Puai a ti cu zei ti tuah ding? 24 kha zei ti tuah ding? Oh, phoi. Hi tluk phaisa nih mi a ṭhit um cia tuk mi pam tuk te ni thum hruk um si. Puai hnu ni thum hruk la zei ti lai? Zeitluk angki ṭhat zongah, zeitluk man fah zongah zeizat? Ni khat tak a si cun Genesis in Johan tiang cu zei? Vailam i misual a kan khamhnak ding rak timhtuah chungnak hiam maw? Rak timhtuah chungnak a thlan rak tuah chungnak vialte si. Jesuh thi bak cun le pakhat hmanh lo. Hoih ding si. Cucu amah le thil le amah le a caan te hi um cu. Jesuh nih vailam in a thi lai a vun khiak lo i a nunnak kha a pek i ka zo Jesuh nih zeizong vialte ai lim cang ti thei i aa lim cang a ti i a thi kai lim cang ti aa lim cang ti aa lim cang sullam le kai lim cang an amah si cu aa lim cang ti si Midang eh? Timhtuahnak rian vialte piang ah Pathian nih vawlei ser kan si lo maw? Misual kan khamhnak in a timhtuahnak vialte kha a lim dih cang caah le. Cu kai lim cang ti phun nan ruah lian amah kha thi ti phun ruah nan ruah cu. Ka thi cang tiah chim si lo. Timhtuahnak vialte, khamhnak vialte ai lim dih cikcek cang a ti ti cu. Cucaah kha timhtuahnak kha cu zeitluk hnipuan a ṭhat zongah zei kan ti? Phoih phum a si ee, a timi si. Cucaah nawlbia cu zei sullam ah pek kan si? Sual hngalhternak ding caah zeitiang Jesuh Khrih vailam hi a thih hlan tiang te kha cu chung amah zong a thih hlan chung te cu Moses nawlbia tangah Judah mi hna nawlbia tangah cikhat te khua rak sa ve. Uniform te cu amah le a caan te hmuh lu. Tu zong hi huk caan cu ko. Ka hawipa nih kan sang ah nungak nu pakhat a fel tuk le mino cawlcanghnak in a fel tuk le kan sang upa pawl nih kum dih ah a fel tuk ai tiah laksawng ah mo mo angki an ṭhet ti. Van nei ti pe se tiah mo angki an ṭhet ti. Ai lunghmui tuk le mission pum zan ah an hruk. Mo angki mi mission pum zan ah hruk kum sama amah le a zawn le a ka te khun cu Tudok chim si cu. Moses nawl a ṭha lo si lo, a ṭha tuk fiang ma. Zeitik tiang rak hman ding? Jesuh Khrih rak hlan chung te sual hngalhternak sa pek mi si caah Jesuh rak cangah si le. A hau ti lo a ti si. Keimah nih ka ti lo cu, Bible nih ti mi cu. Atu kan chimmi hna kal a ti lo kan cawn caah Hebrew na rel zong ah a ti le kha Kolosa pakhat eng ma rel lai Kolosa. Kolosa dal mi cang he ruk rel lai. Kolosa dal nih caang 16 kha na rel lai. Nan ei nan ding ko ah. Hi bantuk thil hna kha cu hmailei thil a ra lai ding an muithlam men an rak si. A taktak cu Khrih hi a si. Kha ka lawm, ka zolo. Cucaah ahohmanh nih nan eimi le nan din kong ah siseh, Sabbath kong le Thlathar puai kong ah phung in serpiak hna hlah seh. Kha vialte kha cu a ra lai dingmi a thlam an rak si. A tak cu Khrih a si. Tiang maw? A si ahcun a tak cu ho? Khrih Khrih hlan i um mi paoh kha cu dai. A thlam men. A si ahcun Jesuh tipil an petu kha ho? Tipil petu Johan ti. Asinain tipil petu Johan cu zei? A thla. A fiang maw? A rak in tuah chungtu men a si i ti man chim ta lai chan lo caah tipil petu Johan nih tipil a pek hna ti. Cu tipil cu zei hmelchunhnak? Ngaihchih hmelchunhnak. Cucu Jesuh zultu hna nih midang kha tipil an va pek ve hna. An va pekmi kha tipil peknak a neitu kha Johan dah ruat hna kaw Johan zultu nih an report. Johan sinah an kal zei an ti. Bawipa nangmah nih a konglam na kan chimmi pa nih khan tipil a pek ve. Fiang maw? A chim cu zei? Tipil hi nangmah ta si nain zei? Nangmah conviction loin a pek ve ti an va report sual cu. Johan nih zei ti? Pathian nih a pek hna lo ahcun ahohmanh an ngei kho lo. Ka zo lo, kei cu nupi ṭhitu pa a kawi men ka si. Ha, Johan nih ho si din? Nupi nupi ṭhitu pa i a kawi ka si. Nupi ṭhitu pa i a kawi a rian cu zei? Nupi ṭhitu pa puai a tlamtlinnak hnga rak chuah chung sawhsawh lam rak sial chung. Ziah cun an chim amah ta pei si cu. Cu ah amah nih tlam a tlin hlan te tu a kei nih a kawi ka si ka hei bawmh chung sawh ka si cu. Nupi ṭhitu pa a kawi cu zei a dah ai lo? Nupi ṭhitu pa nih nupi a ṭhit i puai tlamtling te a ṭhit ahcun a kawipa cu ai lawm. Kei kai lawmhnak zong mah cu si ve. Tipil tak hi ka ta si lo, aho ta? Amah a si. Cucu amah nih a tak i an pek hna hlan ah ho ka in pek chung hna mi a si ka ta ruat hlah u a neitu taktak cu amah a si ka ti ka si. A si cu lo tipil petu Johan zong lamkaltu vialte kha lanhtak puai ti bantuk a thlak an rak tuah dih i kha cu vialte thlam a tlinnak cu Jesuh Khrih ah a si. Pakhat te ka van kir ta lai zoh lo. Cucu ka zoh lo. Johan nih zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuu fano. Ha zeitin vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuu fano. Hi te kan zoh lai hi. Cucu biakam hlun ah khan sual thlahnak paohpaoh cu tuu thisen le Pathian tuu fano sual rak thlah a si. Pakhat te kan kir lai ka zawn ah hin Leviticus raithawinak zong te ka van chim ta lai. Sual thlahnak ni timi an rak nei i cu sual thlahnak ni an neihmi ahcun kha zoh Kha sual thlahnak puan biakinn kha Pathian nih Moses sinah na sak lai ti a ti ning te bak rak sak cu. Cu tikah khaan thum ah an ṭhen. Khaan thum ah an ṭhen i hika khaan hi a khaan hnihnak puan an chiahmi hi cha em an tuah i Jesuh vailam i a thi i biakinn puanzar a thlekmi kha hika a khaan hnihnak puanzar hi si. Hihi Bible commentary pakhat nih cun zeitluk chah in dah puan an tuah tiah cun pe nih a chah ti si puan hi. Zei ruangah dah cutluk chah cun an tuah ti cun a ruang a um. Zei ruangah tiah cun khaan thum ti hi mu. Khaan zeizat? Khaan thum. Ka zo lo. Hmun thianghlim bik a khaan thumnak ah Pathian biakam kuang an chiah. Kha zeidah an chiah? Te biakam kuang te biakam kuang chungah zeidah a um? Nawlbia ṭialnak lungthatlak pahra ti. Oh, nawlbia pahra ṭialnak cun mana chiahnak bawm Aron chiah cun khonang mu kho lo. Mah cu an chia te kho lo. Hika hi Pathian um tawnnak si. Cucu mipa pakhat nih sual a tuah tikah kum dongh paoh ah sual thlahnak a tuah tawn. Cu sual thlahnak tuah cu kan zoh lai. An tuah tikah tlangbawi paohpaoh hi a hmun hnihnak tiang luh khawh a si ve. Hmun thumnak hmun thiang bik cu tlangbawi ngan bik lo bak luh khawh a si. Na zeidah an tuah ti cu zoh lo. Hi pa te nih hin kum khat chungah sual a tuah ahcun cucu kum dih sual thlahnak ni timi ah khan tuu a van i ken lai. Zeidah kan lai? Tu ti mah cu tu cu dotla si lai i zeihmanh soisel um lo si lai. Le mah cu tu cu tlangbawi nih a zoh lai i na tu hi dotla a si ko ti a cohlan piak a si ahcun Ka zul u. Sual a tuahmi minung nih tuu cungah a kut a chuan lai. Ha, ka tuah lai. Tuu cung pakhat nih a kut a chuan lai i kum khat chung a tuahmi sual ai thuam lai. Tlangbawi hmai ai thuam lai. Zei he dah ai lawh? Kum hlun caan sual ne phuan Kum hlun caan tuah zei nan tuah? Sual ne phuan. A tlau ma? Hei nan phuan ma tlau hlei lo mi. Kum kum hlun caan ko thong ni le hei sual dah bia bia boy. Ngai tia ka thong ni le ko ta thak pe. January ni khat nak ni in le mi ko hei sei. Atu hlei kua hei hlei kua kum a ti le hei na man to hoi la. Na tuam hoi. Kum hlun pawl sual puan te ka khak he kam hlun si ta hai si. Ani zong kha peng khan si. Asinain kha sual puan mi khan minung sual zeihmanh a phut kho. Cucu zeidah an tuah ti cu lo. A lu cung bak ah a chuan lai i a phuang lai kum kha cung a tuahmi sual kha. Mah cu bak cun hi tuu hi an thah lai i a sa kha biakṭheng ah an khangh lai. Tuan te ka chim lai kan ca kan thluak ca. Mah cu bak cun a thi kha tlangbawi a khen lai lo lo. Hika cabuai ah hin changreu chiahnak ti bantuk cabuai chia mu. I hika cabuai ah hin tlangbawi pa nih kha tuu thisen ai kenmi kha voi li a theh lai. Cabuai cu li dong si mu. Zei ruang ah dah ti la voi li a theh ti ahcun amah sual thlahnak caah a si. Thiam maw? Zei ruang amah tlangbawi zong kha zei a si? Misual sual a neimi a si khawh ve caah tu thisen kha voi li a theh lai. Zei ruangah amah sual zong ngaihthiam a si lo ahcun hmun thianghlim bik Pathian uknak a va luh tikah Pathian a thah lai. Ṭih a nung taktak si mah. Cucaah cun a lut lai i kha lo ka hin voi te theh lai i thlalang an chiah i thlalang ai zoh lai i sa a thahnak pawl ah khan a hnawmh sual a si ahcun thlalang ai zoh lai a hnawmh ahcun ai ṭawl hau. A zeidah an chiah ka hin dar hmai hu in ti an chiah. Hi Pathian umnak hmun thianghlim a duh lai hin ai thenh ta hrimhrim hau. Ai thenh lo ahcun Pathian a thah lo. Mah cu cun kal lai i ai zoh i a thian lo si ahcun tin ai ṭawl hnu ah kha lo. Tu thisen kha ai ken i a va kal lai i hika Pathian nih hihi puan biakinn hika hi chah tak tak tuah kha mu. A va lut bak i tu thisen ai kenmi kha voi sarih a theh lai. Voi zeizat? Voi sarih. Ka zoh Jesuh nih vailam ah voi sarih bia a chim i a thisen in pa lungthin i kan sual cia vialte thorha bang a danter. Hallelujah. Zan ah ka chim kha na sual ti lonak hi nangmah si lo mu. Na thinlung zong ah si lo, na hawinu lungthin zong ah si lo, na sual lo an titu Pathian lungthin ah khin a si. Kha. Kan sual um ti lo nak hi Pathian lungthin ah a si ti kha zeitik hmanh ah philh lo. Mah cu kha lo. Voi sarih a theh bak hi hi tlangbawi pa hi zeitindah an tuah lo. A tai ah hri an ṭhen. Zei ruang dah tai ah hri an ṭhen? Hmun thiang bik chung i a va luh ah khan a thian lo ahcun Pathian nih a khat a ho hmanh nih ruah lak khawh si lo. Ruak lak ai phun i lutmi paoh thlalang a si lai caah ṭih a nung tuk cu biakam hlun kha. Mah cu ahcun a tai ah hin an ke zeidah an tuah ti cun a ke ah khawlawng te an thlaih. Tu thisen voi sarih a va pheh bak i Pathian nih zeidah a rak hngah lai i na van kenmi tu thisen kha a cohlan ko ti langhternak ah hika khaan chung vialte hi minmei in minmei a khat dih lai. Mah kha minmei a rat hlan paoh kha tlangbawi hmanh an hngah hau. Sau deuh a rat a rauh i minmei a rat hlan a rauh ahcun zeidah an tuah? A ta i an ṭemi hri khan an dawh. Leh in mu. Zei an dawh te cun a thi maw? Thi lo ti kha an duh. A thi lo a si ahcun zeidah tuah? A ke khawh lawng te kha a thin lai. Ling ling ling. Cun zeidah an theih? A thi rih lo. Ka thi lo ee. Pathian nih ngaihthiamnak mithmai a van pek rih lo caah ka hngak lio ti a ke te ti lai. An daw lang le thin khawh ti lo ahcun a thi ti an thei i hri pakhat leng ah dawh a si. Ka zul lo. Cucaah tlangbawi a thi ahcun sual tuahmi pa kha lung in thi lak in cheh a hau. Ziang maw? Aho sual ruangah tlangbawi thi? Oh, nangmah sual ruangah dai. Kan tlangbawi pa cu tu na kan kenmi tu kha Pathian nih a cohlang lo i a thisen kha a thianhlim lo caah na sual hi ngaihthiam a si lo ti si cu. Mah cu bak cun hi a thi ahcun an chuah bak in hi pa hi hau leng an chuahpi lung in thi lak in cheh cheh te ruangah a sual ngaihthiam si lo. Cu tikah cun annih kha zeidah a tuah tiah cun hi tlangbawi pa a khaan chung a luh chung karlak paoh hi ther lengmang in a rak um. Zei ruangah lung ka chet lai maw? Chet lo. Ka sual ngaihthiam si lai maw? A si lo timi kha a ṭih caah hika hin a bok tuk in rak um i ther lengmang in rak um. Sihmanhsehlaw tlangbawi pa nih thisen a pekmi kha Pathian nih a cohlan bak a si ahcun Ngaihthiam a si bak hi ka khaan chung vialte hi mi mei tong a rak kha dih mah cu bak cun tlangbawi pa hi a chuak lai i a ho hmanh a chawn hna lai. Zei a tuah lai? Zalo a kal lai i kut ka hram i a rak a bok tuk mi mi sual mi pa kha a lu cungah a va tong lai i zei a ti lai ti cun Hebrew holh in Salom tiah a ti lai. Salom ti cu daihnak. Daihnak in khat ko. Zeihmanh ṭih hlah. Zeiruangah kum khat chung na tuahmi sualnak oh thisen na pekmi ruang Pathian nih an ngaihthiam cang tiah ti lai i mah cu bak cun Salom ti a tong bak in kum khat ca sual ngaihthiamnak a cang. Ka zum lo. Sihmanhsehlaw kum a dih ah an sual kha a thian hlei lo caah tuah a lengmang a hau. Tiang ti. Cucaah cun saram thisen nih khan zeiti minung sual kha a tlenh kho taktak lo. Cucaah zeidah an hngalh? Rai an thawi fate an sual kha an i thei ṭhan lengmang i nawlbia nih tuah khawhmi cu zei an sual va hngalhter tiang lawng khi a si. Sual thiannak zong a pe kho lo, ngaihthiamnak zong a pek khawh taktak lo caah tu chimmi kha si. Jesuh vailam i a thih bak khan zeidah tlek? Hi kan te puan tlek ti. Ziah tle sual thlah piaktu aho hmanh kan hau ti. Zira kanmah te direct in Pathian sinah sual thlah khawhnak kan neih cang caah Jesuh a thih bakin tlangbawi le tlangbawi lo thleidannak kha a tlek i mi hma ka sual nai puan zong hau lo. Nangmah te nih khun na khun ai bing na sual nai puan mi kha van ah a phan i Pathian nih a ngaihthiam khawh cang. Hallelujah. Hlan lio i puan na hong se lo. Nan ngai ngam lo ti khan. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter ti lai lo. A sung thi a chuakmi thawng ngaihthiamnak ka hmuh cang. Hallelujah. Hla bia hna hi a sullam pem ahcun sak a nuam cu. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter bak ti lai lo. Zei ruangah? A sung thi a chuakmi thawng in ngaihthiamnak ka hmuh cang. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Zei ruangah? Anih ca ka fa a thi le ca ko. Anih cu a sullam kan thei lo ahcun kan sak zong ah kan cawl an cawl lo. A hmaan lomi information na ngah lo ah cun ZBC hna cu auh cang hei ti. Sak ah kan huam lo kun kin lo. Zei hla hmanh auh lo. Cu maw? A sullam fian le fian lo si. Nun in pep le pep lo si. Aho paoh nih philh khawh lomi sual kan nei. Kei zong ka nei. Sau tu zong kan bal dei cu. Hoi pa nih US na pakala khan dalim thing kan di bu maw ti le dai ko. Pulpit cu thawh ta kan chim na ruah lo pi na hong thuk ve no. Ai chong te me kon lo le. Thiam na ba han ta lo lo a a khala khau lo ti pun ki me ta. Hote nih kum hlei ngan kan tlangval cu kum hlei ngan an tang le kum 30 le kum hnih ka cu nupi ka ṭhi. Ko ka ca ka tlangval cu sau tuk te tuan mi cu tam tuk ka ṭial ding ka nei cu. Philh kho lo ding sualnak a tam. Hawipa nih ziang kan philh kho lo mi sualnak a ti ti kha hmaan tuk ve ti la zia. Voikhat le bang cu hla ka cam le ti. Hallelujah, hallelujah, Bawipa ka ti kan kai chin to an hong chuak thluahmah le ti. An hong lang thluahmah le thlacam mi mual hong ka thei ti. Ti thla ti mi le keimah le keimah he det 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 det. Keimah le keimah he det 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 det. Kan nei. Zerok kanmah sual a thil lo cu. Zu na ding peng lai ka ti lo, thil na fir peng lai ka ti lo, na din lo zong ah zong ah, thil na fir lo zong ah na chungah zei sual hmanh, na thinlung ah sual kha a um peng ko le zei kanmah nih a tlau lo eh ti kha. Cucu hla phuahtu nih a hngalh tuk caah zei ti, philh khawh lomi ka sualnak nih hin hell tla dingin a ka ṭhih ti lai lo i a ṭih zong ka ṭih ti lai lo zeicah a sung thi a chuakmi thawngin ngaihthiamnak ka hmuh cang. Hallelujah. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. An i ngaihchih caah si lo cu annih caah ka fa a thi ti si. Cu Jesuh Khrih a thih bak cun mi vialte kan sual kha Pathian thinlung ah hmurha bangin a rami a va thianter cang caah cu philh khawh lomi kan sual nih cun a kan ṭihter ti lai lo ee. Temi thangṭhat siseh. Kha mah cu bak cun Jesuh a thi bak i puanzar vialte siseh. Ka zo Jesuh vailam ah thi i thleidannak puanzar a lu in a taw tiang a thlek dih i kannih nih a tanglei in an rak ṭhit ṭhan. Jesuh kha zei tu? Kannih teh rian nan nei lo tu ka hman. Ani khat a thlek tu ba ti ka ṭhit tu ka si cu. Zei um ti lo cun Judah Zentail um ti lo ti. Judah um lo, Zentail um lo. Cuarpar tan um lo, tan lo um lo. Tlangbawi le bawi lo um ti lo. Zei ruangah kanmah te bakin Pathian sin direct in sual thlah khawhnak siseh ti Pathian he hawikom khawhnak siseh cu vialte cu kan neih cang caah zo lo. Mah cucu anih nih a van zoh i zei kha a hmuh ti ahcun thisen kha a hmuh tikah kan sual a thiannak cu thisen ah khan si. Hallelujah! Cu thisen lawng ah cun na sual a thianmi si. Kan pianthar hnu zongah kan lungthin zong kan si lo. A kai tlakmi lungthin pakhat zong um sual lo. Minung hi a lungthin ah hin zeitik hrawng thla sual ai thawk lai ti na ruah? Khuaruahhar taktak si. Ka fanu te kum hnih hrawng hi aho dah zun ai ceh ti a u a ti. Amah nih ai ceh. A u ti ko. Ho dah chim ngai lo ti tla tla a ti. Aho cawnpiak zong khuaruahhar si mu. Voikhat le bang cu minung lungthin hi Bible ca ka rel le inn leng ah ka thu le minung lungthin hi a zar tiang mi tam khawh ti lo tiang a zaw cang ti ka rel. Oh. Cu lio bak ah cun kan inn hmai ah khin inn cung ah ka ṭhut tual ah khin hiti te a ri te kan ri mi te kha zei ti cet ka ti ma? Oh, Falam lei nih vanzam ke ri. Vanzam ke ri ti. Kan nih rai maw? Ka ruat lengmang in Mirang holh ka thiam ngai. Right maw ti kha Mirang holh rak si. Kan lungte kan van theh le a ri ni tla ahcun dai. Right lo. Ta te ni chia le kan kan chim le kan kal le right maw? Right maw ti dai. Aman maw? Aman lo wrong. Wrong kan thiam ti le right lo. Right ti zai a hmaan cu right maw ti zai a hmaan maw ti cu a hmaan lo ahcun wrong ti ding ti kan thiam ti lo zai right lo right lo right lo an i kah le ka zoh ko hna minung pathum an si le a me te An niam cem te bang cu kum nga hrawng te khi si. Amah caan si a lungte a hei thei a ke te hi a cawi a caan ah thlak bak bak ngakchia ding cu. A cu a lungte bak cu a hin cu bak a tla ko. Cunglei hin ka hei zoh ka hmu ko. A u le pahnih a hawi le khan an rak zoh men cem lo. Nan ka zoh lo para ka thi te chim te wala ka le ka zoh pang a zei nai sa cu a zoh na a thi a zoh a ha. A pa nih cawnpiak hna nai a hau lo. Vawlei cungah a zei sual cawnnak sianginn hmanh an pami lo. Kan thiam. Cu kan mah le a tlau kho lo cu. Hi ruangah ci na kal mi ka chim lengmang mi kha. Sinak in kan neihmi sual cu ngaihchih zong a ṭhat ko i thlen khawh zong si lo. Sihmanhsehlaw mah cucu kanmah lei kha zoh loin zei na zoh thisen a zoh ti. Cucaah an sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai zei ruangah annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Kha donghnak bik kan caan dih ca pakhat chim lai. 1987 ah phaisa thi. Selo sa ta. Riat sarih a thi, riat riat khi khi. Ma. Sama. Bos na theih kun cu ha. Riat sarih a thi. Zeizat ca thi? 75, 35, 25. Ngeihnak te pawl kha thi lo an lak mi si an ting mi si 45 90 pawl kha nung peng rih. 75 ca thi lungkawng mipi Aung San an cuanter mi kha kan mitthlam ah soi peng ko. Mizoram ah kai kan kan hawi pa ne nan ba phaisa cu chun cha hun nak kin pe si ka. Ta pi kha 75 ca thi. Asila hau ni ka thah ma kha. Ni vun ni. Lai ni ni vun ni. Lai vun cu kharo har si ni vun. Zai thakara ka ba. Bas ting adu. Ba. Zai thakara ba. Na u le kha kai ne US. US tiu Korea phak na zong US ti. Zei khan rak bas na ti lai. Ba si te ba si te lo. Hello, ni vun ni tha. Asia som ni khama ta khan ti. A tha i a thi. A si lak lo kha 75 ca kha a thattu kha ho si cozah ti. Cozah nih an thah ca a thi ti. A si le phaisa a thi ti kha zeitin dah mipi nih kan theih? Radio nih phuan ti. Radio nih an phuan rinsan chuah ti. News ah an ṭial tikah pakhatnak ah phaisa kha khoika ah dah a thih tiah cun a thattu cozah lungthin ah a si. Le an lungthin kha an phuan. Radio nan chim i news ah an ṭial i 75 ca phaisa kha kan thah cang tiah an phuan ti. Mah cu bak cun aho kan theih? Mipi nih kan theih ti. Ka zo lo. Cu tikah cozah lungthin lawngah thi loin mipi lungthin ah phaisa a thi ve. A thiam maw? A pakhatnak a thi hmasa nak ah khoika ah cozah lungthin ah ti. Zeiruangah cozah nih a thah caah a si. Ka zo lo mi vialte hi Pathian nih Jesuh ah a kan thah. Na thiam maw? Na thi maw? Thi. Thiam maw? Zeiruangah na thi? Mi vialte kha Pathian nih Jesuh ah a kan thah caah kan thi ṭi ve. Asiahcun kan thi hmasa nak kha khoika te cun a kan thattu Pathian lungthin ah ti. Phaisa an kan chim si ahcun cozah lungthin ah a va thi ti si. Cu cozah lungthin i phaisa a thimi kha kan thah e, a thi e tiah radio le rinsan ka chuah piak. Ka zo lo. Mi vialte vailam ah Pathian nih a kan thah i kan thih cangnak cu Bible bia in a kan chim. Hallelujah. Asinain cozah nih khan an nih kha phaisa an thah kha zeidah an chim? Radio ti. Cu cozah nih radio i a chimmi hmanh nihin ni tiang pei an si hi. Pathian lungthin ah kan thih cangnak le ngaihthiam kan si cangnak kha pakhatnak Pathian lungthin. Kan sual ti lonak zong Pathian lungthin. Kan sual a thiannak zong Pathian lungthin. Mah cu Baibal ca nih kan chim. Cu tikah cozah nih phaisa an thahmi kha a thi ti kha Baibal ca in a bia kan chim tikah kan theih. Kan van theih tikah cozah lungthin kha mipi lungthin ah thlen a um. Thlen thlen cu fiang maw? Lai holh cu cu thlen cu. Mino an thei lo ahcun. Tahchunhnak ah hika chung i a ummi ti kha teh hika ka thlen ka rawn mah kha tlen ka ti maw? A chem tlon nan ti kha le thei lo tlon ti ma um. Tlen kha cu lo. Asicun cozah lungthin kha mipi lungthin ah an van tlen ka ti cu fiang lo maw? Pathian lungthin kha ve kan lungthin ah thlen a si ve lai. Zeitikah Pathian lungthin ah ka thi ti ka ning ahcun Pathian lungthin lawng si ti lo keimah zong aw ka minung hun cu vailamtah Khrih ah a thi cang ti kha Pathian lungthin lawng si ti loin Pathian lungthin kha kanmah lungthin ah a cang lai. Ya ti asina ka lo phaisa cu a thi ti an van ti bak le asina lo phaisa a thi ah khan a phaisa sawm sir le fang a ca kha a rawk ma ha a rawk ma rawk lo ti van tong a te ma ti do Tha ko. Tha ko. Asina a thi hlan le a thi hnu kha amah ah zei do zeitin hmanh um. Asina kan minung cu vailamtah nak ah zei kan ti? A thi kan ti te. Asina kan chung i sual cu thleh hlei la maw? A rawk hlei la maw? Rawk kha zei dah um lai? Amah ke na thinlung hi tharter ti hlah a thar lai lo. Mah cucu dawh Khrih thlarau na co hnu hin na thinlung thiangter deuhdeuh si lo a fih nun zian hmanh ter lo. Chim tlai maw? A phaisa ka thleng bak lo ti. Mah cu ahcun dawh hrin ṭhan hnu ah zei dah herh? Ser ṭhan herh. Thil ṭha tuah ruangah khamh nan si lo. Sihmanhsehlaw thil ṭha nan tuah khawh nakhnga nannih cu nikhat hnu nikhat amah mui deuh chin lengmang dingin ser ṭhanmi nan si. Cu lo paoh ahcun biakinn na ṭihzah peng lai. Biakinn leng na um lai le na thinput ai dang thluah. Pa thawng hmai na hmuh lai le na fel deuh lai. Chin ṭha ummi pawl upa an rat deuh si le zei ning deuh la rat lo si le na chungah control tum lo si. Sokung pa maw voksa duh tu pa maw hawi ei sup sap ah zei na duh cem ti la voksa ti ei sup sap sap an voksa ṭhiam ṭhiam an ti pa maw ei sup sap kan ti ko cu te voksa cu ne si ei sup sap cu zei kal pah hna i ei khawhmi bia i ruah pah hna i ei khawhmi phun khi ah ṭhang ngia hme Zia ṭhangia cu na duh tuk kan ti le ṭhangia cu mui lak zong ah thum ti. Amo mi ko ma ṭhangia cu mui lak zong ah thum. A thli tein ka ei le a thlum. Cucu Mirang nih character an ti. Character camera nih cai theng bal lo. Zo A cu Asian zongah A ṭhiamṭhiam. Europe zongah A ṭhiamṭhiam. Western zongah A ṭhiamṭhiam. Zinglei nazi pahnih zongah A ṭhiam. Khua kan dai zong kan dai A ṭhiam. Kan nih cu character kan nih. Zinglei ah A, chun ah C, meeting ah B. Kan khe Hello. Amo ni sila fiang tuk lai. Thangya cu mui la ka ti cu. Voi khat cu kan thangya ka fiang lai. E ina a thli te ke a thum. Jesuh Khrih nih a thlenmi nun cu a thlum. Mirum deuh he chawnh zongah zei? A thlum. Sifak he chawnh zongah Cucu dawh Khrih nih a chuahpimi Khrihfa nun timi cu Paul nih chim cu Khrihfa nun kan timi cu zei Khrih kan zumhnak thawngin Khrih sin a hong chuakmi zia kha Khrihfa nun zia kan timi cu si. Mah cu lo ahcun kanmah nih kan chuahpimi zia cu ai then lo. Nangmah an bawm kho te tu ding na chawmhmi mithmai le santlai lo deuhmi na chawmh mithmai kha ai dan peng. Kha mah cu zoh law amah phaisa kha cun ti zeihmanh thlennak um rih lo. Sihmanhsehlaw atu ka chimmi kha si. Kan thinlung zong hi kan van piangthar a cangka te a ṭha vial a te hon a sak. Nona ka zo ve. Kha hihi anak te hi anak te kha zo lo kan pianthar mu ti lai. Kan chungah Khrih thlarau a tum. Hi kan lungthin si. Zezo a rangmi nih hin anak mi hi a ranter ma? Ranter lo. Ranter ma? Ranter lo. Ranter lo ti. Ka piangthar lai le ka thinlung sual vialte a tlau dih lai ti a ruat sai. A rang kho phun si lo. Dak kho ti lo ti kan a zaw cang mi si. Dr. Ong nih Philippines kan kai lio ah ti. Taye khan ti bantuk kan zoh, saram ti nung kan zoh le a donghnak bak ah khi cu a donghnak kan van chuah la ka khin ti innka thlalang ngan pi rak chia le puan an zar le mah cu bak ah cun ka hin ralkap pa nih cong ti a cungah caan pialmi cu saram vialte lakah ṭihnung bikmi tiah ṭial ti. Na ngamh si le nangmah lawng zoh tiah ṭial ti. Kawi lo nangmah lawng zoh ti. Saram vialte lak i ṭihnung bik hmuh cu ka duh tuk ka ṭih pah tuk lo. A hngaktu pakhat pahnih ngah lo te kai. Caan ne chon lo. Nang nangmah lawng lut. Ti ti pa mai khan ma. Saram vialte ṭihnung bik ti hmuh bal ve na kha mi sinah ka hmuh ti na ka ti le ṭih bu te bang ti ka sok ti. Ka van lut bak le thlalang an rak chia le nangmah khan na sin tial. Ni la ṭihnung cang minung. Ṭihnung cang minung. Ruang tak su ti. Cu ne ma ka rak theih lo ti. Hello. Mah cu tu chim ni so. Kan van pian thar bak in kan thinlung ah a ṭha tlawm te ruah ding si lo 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 ti. Hi a rang mi nih hin anak mi hi a ran ter hrim lo. Asile anak mi nih a rang mi hi a nah ter ve lo. Zeitindah um? Anmah le sining asile kha pakhat step ka kai lai. Ka zolo a rang mi nih a nak mi nahzia a langhter i mual a photer. Na fiang maw? Van thianter si lo le a nahzia a fihnun zia a hngalhter lengmang tikah le hi lungthin an hmang duh ti lo. Cucaah Paul nih zeiti keimah ti ti lo ka minung hlun a ti peng. Ka chungah hin kai thil lo mi sual um ti ti. Midang dawt ding zong thil ṭha a si ka hngalh kho. Mi vialte ka daw lai a ti bak ah zei a thinlung in a dawt khawh lo phun. An rak um lengmang ve ti ka hi tlau kum a si lo ti kha Paul nih hngalh cang mi si. Cu vialte ka chim manh ti lai lo. Cucaah cun na chungah Khrih Thlarau a van nun bakin na thinlung vialte kha a thiang dih lai ti ruat lai hlah. Sihmanhsehlaw cu Thlarau nih cun na chambau zia, na santlaih lo zia, an hngalhter chin lengmang lai, nai lawm chin lengmang lai. Kha zat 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 nih ka chim si kha. Sual a karhnak hmun ah zei? Pathian vel a karh chinchin ti cu kan sual chinchin lai i a kan dawt chinchin lai ti si lo. Na sual tam deuh nai hngal ko le. Hi tluk misual ka si nan ma zei? Pathian nih a ka dawt ti khan nai lawm chin ziang nai lawm khawh lo. Midang he pei na dah chun peng cu. Na chambau thlarau nih van in hngalhter ve lo um pei ani cu khi cu ka si lo hei ti. Na hawi kom kha nai ta chun na hawi kom he nai ta chun chung paoh cu nangmah nak santlai lo deuh na hmuh peng. Zei dah ka tahchun khawh cang? Kan ngakchiat lio ah cu kan cang tawn. An co bal ma? Siangpa co ka zong ṭhawn dawh tuk. Cek cek bak kan so ti. A kua bak ek bak kan fi ma ṭhuat thluh. Kan nu le yang ki thar kan cawk piak thla kan cam na na ma na kan bak na na ma na cawk thluah ma kan an hawi thla kam mai thu la kai kan san kan ha kai kan cawk kho sin chu a kha philosophy rak thla bak ni mai hon chai chak lo cu mai cu ti bia cun kan khu na tuk fo mai lai chak lo si rak tu kan angki bak kan mai in fu tual bak ah chuk tak phapen rual kan lei na Puttu zong um hlei lo tha tla ti har tuk. Mai le angki kha so se fun na. Rawl kan na le e ti hong kai pa du lei bak ah puttu. Mai le fun du lei. So pak hi an tam phur hang he na pi ke. Amai ti ke chat chat. An sa ko ti ma tu he. Zau khau tuk e. Zeihmanh kan ton. Kan ngakchia lio chung ta kan cawkmi kha thaithawi hlan kan tlaih ti lai. Yang cawk kho lai lo. Yang ma kan ngakchia lio tu mi te kan ken ti. Tu zei kan lai. Ya. Siang siang pa kan buai la. Sa lai kan kan ko. A kai pa kan ti ko. Ban ko yu. Kan cawk kho tuk. Kan cawk ti ma. Kan dah kan Jalan ma. Ta si lo eh. Hello. So kho la kho la le cun le. Kan cawk kho tuk. Ngakchiat nak kan ngakchiat lio na ko tha dang ko le ban. Kan caw ti lo hi co hrimhrim hna hlah seh tiah bai lo ser lo. Zei bai lo zong herh lo. Kawlram zong ah pastor te caw ciat co mi cun a lakha tang ding cu lo lo. Zia kan caw ti lo, a fi tun zia kan thei. A fiang ma? A hau thlauh hmanh a hau lo. Cucaah zei ti thlarau nih a hruaimi hna caah cun nawlbia a herhnak pakhat hmanh um. Zeiruangah tuah ding tuah lo ding hngalhtertu thlarau cu nan chungah ka khumh lai. Kan nih pa pawl cu a cek kan caw lio nu pawl cu nan tuah vawlei phun nan pu. Tu tu ate. Ai za kham sek ma ke su. Kan nih cek kan caw ni vawlei nan pu. In te nan tia. Lai ni te nan sa ro ei chan. Tuah kho ti lai ma? Tuah kho tuk e. How will the kho na? Kho no. So e se so kho nak le thazaang bang tu kan hei. Kan pian thang tu zong a zai sual tuah kho nak ha. A pi hua thazaang a um. Zia kan tuah lo. A fi sual fi nun zia. Hngalhtertu hi kan chungah Pathian tu nih a chia i cu a chiami thlarau nih cun kan lungput vialte kha a fihnung cia, a ṭhat lo cia, a kan hngalhter tikah Pathian lungthin lawngah sual ah kan thi ti lo. Ka zul Cucaah ka u le ka nau hna, nannih zong sual ah cun kan thi cang tiah nan i ruah awk a si. Fiang ma? Pathian lungthin lawng si ti lo in zai. Sual ah cun kanmah zong zei kan thi cang ti ruat thi cu zei a si i ṭhen. Cucaah Paul nih zei ti ka caah vulei hi a thi vulei caah a thi. Ka um din sa le ni hlei ka kan lo mo. Dawh te. Zo hla kan sak to ni kan pet lo zo he. Satan ka hmai ah sorry Jesuh ka hmai ah zei ti Satan ka hnuah nan ti le khoi ka nan dir a a hmaan bak um. Jesuh nan hmai ah Satan te nan mah te cucaah nan mah phat ve zei hna. Hodai te lai nan i dok peng. Nanmah usa na pek deuh mi ko mi lai. Tei ko lai ta, ta khan bai wala kal tung lo. Ka hawipa nih ram si pakhat hi minung pahnih nih Khrih dawng mi ro ko ko ti. Voi khat ei pahnih ei ti ti na ti na na nang vai sa sa vok sa. Ama kha vok sa du deuh ti. Kha na ka ko ve tu la kha ba ni tlai la hong ka dok la. Ai ke ti bo hong. Ama ti la vok sa le ka du deuh ve fa. Kha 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 one two three tang meu tang ti ama ai tho. Kan ni kan Khrihfa tum zo hi Satan nih van kha Jesuh nih nang a lai hei ti ka zo lo Paul nih Khrih vailamtah he cun kan minung hun a thi cang i vawlei hi ka ca a thi i vawlei ca hin a thimi ka si ve. Kha kan karlak ah zeidah um? Cross. A fiang ma? Satan le sual cu dai. Satan le kan karlak ah a kan ṭhentu cu dai. Vailamtah cross nih a kan ṭhen caah a fiang ma? Ka caah cun vawlei a thimi si i vawlei ca zongah ka thi ve. Zei ruangah kan karlak ah vailam nih a kan ṭhen. Zei tak siseh nun nun e nun thar a ti lang. Bawipa nih tlawm an chuah pek seh. Van lei pek.